Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bagabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Koto Tuo, daerah Kabupaten Sijunjuang. Dan mudah-mudahan ado kaajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Pagi lah tacicik lo sikua sanak. Lah patah sikua pagi. Kajaran sanak. Nampaknyo ado kajaran sanak. Tunggu dulu. Ah, beh, mari. Oke. Alah. Ha. Nampaknyo mulai ciek lai kajaran sanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari. Ingek. Ingek, ingek kayu, Pa. Kayu ingek, Pa. Kajaran, Pa. Ai, agak rancak sudah kajaran sanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari. Ih. Rancak suaro anjiang. Nah, tampaknyo ado kajaran cari sanak. Mudah-mudahan kajaran kamari bisa mahibur ati dunsanak yang sadang nonton adegan Mak Bangkeh. Timbul baliak namonyo. Agiah, Pa, agiah, Pa. Agiah, Pa, agiah, Pa, agiah, Pa. Agiah, Pa. Udah, kandiak gadang tu, Pa. Eh, gadang kandiak, Pa, ni, kandiak, Pa. Kandiak gadang. Gadang. Nak nampak di kamera ado gadang tu. Sabana gadang kandiak tu sanak, ndak nampak di kamera. Iyo, iyo. Oi. Yo, sagadang ko ni. Patah di bawah, banyak jan rukun. Kemah di empat-empat. Tu apa? Langgai katonyo belakang lah. Hitam langgai tu. Paknyo ado kajan cak dari sana. Eh, buka, buka lah. Woi, ni kandiak naiak ka ateh nah. Kandiak naiak ka ateh nah. Iyo, naiak ka ateh kandiak, yo. Jago, Darsi! Apak ko yang tapek buka, ah. Jadi anjiang ibuah ado di bawah. Iyo, Pak. Eh, lah nyadu sana, Pak. Hah? Nyo kicuah, Pak. Nyo kandiak nampak ni ka ateh tu, anak anjiang ado miriang agak limo kan. Nampak ya? Ah, tahu-tahunyo apo ka bawah. Anjiang tu ka bawah. Kena obi. Kalau anjiang lapan tu obi. Marah apo ka jadi obi. Anyo raso ka lamak dah teh tu, lo, Pak. Ndak, nyo pai ka teh nah, pajalan tibo di bawah. Ah, padahal ka jalan banyak kiko, yo. Cuma dek dalam samak ndak bisa nampak di kamera dah. Ah, nanti je lah kan nampak. Payah nampak, kan dia kancang. Nyo konek-konek mati di sawah di kamera lah. Tapi kadang-kadang acok jo dapek dalam rimbo ko, Pak. Sabab urang banyak yang suko, banyak yang suko lo ekor babi manonton kandiak dalam rimbo. Awak pai tadi baranya, kurang batigo, barampek, balimo, baranam. Dari Sangka Sumaniak? Ah, di Kampuang Ketek Sumaniak namo. Oh, Sumaniak namo Kampuang Ketek, Pak. Sangka. Sangka. Ah, nak ambiak. Buru lah lamo nak buka siko nah, bukan dulu lah, kecek sitan nah. Lah lamo buru nak buka mah, picayo lah banyak kandiak. Kini nak tutup lah. Kajaran cak di sana. Tahan lah lai. Lah latiah lai nak. Baru pulang anjiang baru. Lupak yang itam muncuang tadi yang dareh ndak, lansuang sajo ka ateh. Kandiak tu lah ka ateh, ka ateh nah. Tampaknyo ado kajaran ciek lai sanak. Ado kajaran ciek lai sanak. Apo lah? Tahan, tahan. Banyak kajarannyo, sanak. Tampaknyo, sanak, ado kajaran ciek lai di ateh, sanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari bisa mahibur di dunsanak nan sadang manonton Ade Gamak Bangkeh. Banyak kalakin. Ri, ri, ri. Ha, ha. Yo, sanak, mako barakhir pulo lah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan dan diakhiri. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.